3 penyebab batuk yang tak kunjung berhenti. Batuk seringkali datang dan sangat mengganggu. Namun yang lebih menjengkelkan, batuk kadang juga sulit untuk dihilangkan. Batuk biasanya hadir bersamaan dengan flu. Saat sudah diberikan pengobatan yang tepat, batuk bisa saja segera hilang. Namun, ada juga beberapa kondisi yang menyebabkan batuk bertahan lebih lama, seperti berminggu-minggu bahkan berbulan-bulan, dan sulit untuk sembuh. Jika sudah begini, maka Anda harus segera mengunjungi dokter untuk mendapat pengobatan yang tepat. Beberapa hal yang bisa menyebabkan batuk tak kunjung sembuh ialah 1. Asma. Batuk yang disebabkan oleh asma biasanya akan berupa batuk kering dan terjadi secara terus-menerus. Batuk asma akan memburuk di malam hari, selama atau setelah berolahraga, menghirup udara dingin, atau ketika terjadi reaksi alergi. Cobalah untuk mengunjungi dokter terlebih dahulu untuk mendapatkan diagnosis serta pengobatan yang tepat. Biasanya dokter akan merekomendasikan penggunaan inhaler sebanyak 2 kali dalam sehari selama beberapa minggu untuk melihat perubahan pada batuk yang Anda derita. Suntikan alergi dan antihistamin juga bisa membantu kondisi ini. 2. Pneumonia. Pneumonia atau yang dikenal dengan paru-paru basah merupakan infeksi yang dapat mengakibatkan peradangan pada kantong-kantong udara di salah satu atau kedua bagian paru-paru. Pneumonia berkembang ketika infeksi pernafasan menyebar ke paru-paru sehingga menyebabkan kantung udara terisi nanah. Inilah yang menyebabkan Anda kesulitan bernafas dan mengalami batuk yang datang terus-menerus. Segeralah mengunjungi dokter untuk mendapatkan perawatan medis lebih lanjut. 3. Penyakit asam lambung. Gastroesophageal reflux disease atau GERD merupakan suatu kondisi ketika asam lambung mengalir kembali menuju kerongkongan dan ini dapat memicu terjadinya batuk kronis. Ujung saraf akan teriritasi dan memicu batuk terjadi secara terus-menerus. Batuk akibat GERD bisa sangat sulit ditangani sehingga membutuhkan perawatan dari dokter. Menurunkan berat badan, terutama bagian bawah tubuh, bisa sedikit membantu. Anda juga bisa menggunakan bantal yang sedikit lebih tinggi saat tidur untuk membantu meringankan batuk akibat GERD. Semoga informasi dari video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe channel Ragam Manfaat, agar kalian tidak ketinggalan informasi bermanfaat dari channel ini.